sakarat. Pak Jabat ada cepat kulipat, por lapor ketua, listrik dijamin menyala. BBM selalu tersedia, pengungsian dan bahagia. Menteri Tuma nyaring bangganan ketua, iya iya saja. Kadang entahlah tapi bala, kadang entahlah tapi bala. Indah adolainan kadi tanah, yo jauh panggang dari api. Lah cando pintu indah babasa, ibadah ibidua indah bakamudi. Indah adolainan kadi tanah, yo jauh panggang dari api. Lah cando pintu indah babasa, ibadah ibidua indah bakamudi. Mai karam kasudahan kaji. Oke gas, tak kicau di nanti.